Wɔgbɛdɔ. Wɔgbɛdɔ ko ni mɔ ko baaba. amɛna yɛ jɛi, yɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ nɔ. Enɛ wɔdamɔ nɛɛ, Agbogbloshie yɛ wɔsɛɛ. Nɔ ni Agbogbo nuhiŋmɛi hu eyɛ, he ni onaa nɛɛ sɛɛ nɔ, shi akɛ afo biɛ he akrabatsa hewɔ, nyɛ wɔna jɛmɛ. Hu ni fee Agbogbo, ni atsɛɔ lɛ Agbogbloshie, ejɛɔ yɛlɛ nɛɛ ni ejieɔ kpo kɛyaa. Otsi nɛɛ hu nɛɛ, Bɛ Ga Otsaame Nii Laryea ji mɔ ni onaa ni eyaa ebaa ni epamɔ tɔ eya naa. Ni akɛshwie shi nɛɛ. Wɔkagbe naa. Baaye kutu amli anɔ. Ato kutu amli nɔ ni ekɛ mumɔ ehu sane. Bɛ nitsumɔ ni ya ni ya kusu ni ehu ni kutu amli. Wa, efeɔ kusum, ofainɛyeli nɔ ji nɔ ni ehiɛ nɛɛ. Kusumfeelɔi baaba shi. Tswa kɛ amɛbaasaa shikpɔŋ. Kɛ amɛsaa shikpɔŋ agbɛnɛ amɛbaadu ŋmaa. Kɛ adu ŋmaa, abaaya fã ŋmaa nɛɛ. Ŋmaa nɛɛ, no akɛyeɔ Hɔmɔwɔ. Kɛ ŋmaa kɛ shikpɔŋ pɛ. Ala gbɛ ni. Amɔ, wɔyɛ mɛi la ni wɔ akɛ shi. Ayi, ayi, ayi. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ shishi ji, be ni atuɔ nii, ni lɔ eba, efɛmɔ, ni ana, ni atoɔ adɔŋko ni aya kɛba. Wɔ nakai bianɛ atsɛ. Kai, amɔ, maba. Dada obianɛ, na heli wɔ shi akɛ shi. Na, yɛtswa aje shi. Kɛshwa, yɛmɔ, ejaakɛ niyenii ba. Ayi. Nakai bianɛ, kɛ wɔye niyenii wɔgba kɔŋ. Wɔwo etsu lɔ kɛkɛ yɔ mɛi ni Hɔmɔ. Yɛ naagba ni wɔwo etsu. Efeɔ. Nyɔŋmɔ niyenii, kɛ bo diɛŋtsɛ oho yɛ oshia, ani kɛ loo fɛɛ loo aho. Shi kusum, wɔ niyenii, shi lɛ. Wɔ fioo. Oni, aya kɔtsɔ ya. Bɛ kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ. Maŋtsɛmɛi aniishwamɔ, no nɔŋŋ nɔ wɔyɔɔ kɛjɛ leebi lɛ. Wɔtee Tesano. Bianɛ wɔyɛ Accra Freeway lɛ. History ha ni wɔnu shishi akɛ bianɛ ji he ni King Tackie Tawia, ni ji klɛŋklɛŋ, ni ato lɛ shi yɛ. Ni ato lɛ shi yɛ. No, bianɛ company ni Accra Freeway. Accra Freeway ni bianɛ ji he ni afeɔ club yɛ daa kroko. Shi atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ daa afi. Yes. Atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ daa afi. Atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ daa afi. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eja gbɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ eja gbɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ eja gbɛ mli. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ eja gbɛ mli. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi Accra Freeway mli wɔyɔɔ. Accra Freeway mli wɔyɔɔ. Shi akɛ atoɔ kusum lɛ yɛ biɛ nɛɛ, gbɛ ka ni kɛ eshɛ daa afi lɛ, abatoɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, abatoɔ nɛkɛ kusum. No agbɛnɛ Nii Ga diɛŋtsɛ baana maŋ, Nii Ga diɛŋtsɛ baana maŋ, Nii Ga diɛŋtsɛ baana maŋ, kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Wɔbaafo wɔhe shra wɔba. Shi kɛ wɔba live lɛ nɔ, first one kɛ obaa join ni, share video. Baa share video koni mɔ ko hu anyɛ akwɛ. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ etsɛŋ tsɔ, wɔbaafo wɔhe kuku. Ni kɛ wɔshɛ maŋ mli agbɛnɛ, kɛkɛ Wɔba yɛ gbɛ nɔ ekoŋŋ kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ ena nɔ ni baaya. Etsɛŋ tsɔ, etsɛŋ tsɔ, etsɛŋ tsɔ baaya. Agbɛnɛ nuumo lɛ diɛŋtsɛ baana maŋ, ejaakɛ ashwa nii akã nɔ lɛ diɛŋtsɛ ebaana maŋ kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emli. Ebaana maŋ kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emli. Wɔbote Agbogbloshie mli. Wɔbote Agbogbloshie mli. Wɔkwɛ biɛ ni atsi. Atsi biɛ. Wɔkwɛ biɛ ni atsi. Atsi. Atsi biɛ.